Oh venerado San Benito, guía de fe y protector contra todo mal, me postro delante de ti en este momento de aflicción y necesidad urgente. Yo, un humilde servidor del Señor y devoto de tus enseñanzas, un cristiano que busca consuelo en tu poderosa intercesión, me presento ante ti con el corazón cargado de tristeza, oprimido por las acciones de quienes se han posicionado como mis adversarios. Aquellos que han traído dolor, angustia y desesperanza a mi vida y a la de mis seres queridos. Tú, que en vida enfrentaste la amargura de la persecución y la astucia de los malvados, entiendes la hondura de mi herida y la justicia de mi pedido. Querido Padre San Benito, ejemplo de virtud y fuerza espiritual, me dirijo a ti confiando en tu capacidad ante el Altísimo. No me acerco con odio en el corazón, pues el Señor nos instruyó a amar a nuestros enemigos y orar por quienes nos persiguen, sino con un alma en busca de justicia divina, una justicia que solo Dios puede otorgar a través de sus santos como tú, bendito defensor. Te imploro, con la humildad de un hijo y la fe de un cristiano, que intercedas para que aquellos que me han dañado, los que han tejido tramas de maldad a mi alrededor, quienes han buscado mi ruina y sufrimiento, lleguen a comprender la magnitud del dolor que han provocado. Que experimenten, en carne y espíritu, una porción proporcional del sufrimiento que me han causado, no como un castigo vengativo deseado por mí, sino como una lección divina, un reflejo de sus propias acciones, para que puedan ver su maldad y quizás encontrar el camino del arrepentimiento y conversión. Que el peso de sus actos recaiga sobre ellos, para que así como yo he llorado, ellos conozcan la amargura. Así como he sentido la traición, ellos sientan el aislamiento de sus propios actos, así como he sufrido la injusticia, ellos enfrenten las consecuencias inevitables de sus obras. Por tu mediación, oh valiente San Benito, patriarca de la vida monástica y defensa impenetrable contra las acechanzas del maligno, suplico que la justicia del Altísimo se imponga sobre aquellos que han perturbado la paz de mi alma y sembrado discordia en mi camino. Que el mismo cáliz de amargura que me presentaron ahora les sea servido, no por un deseo de venganza que nazca de mi corazón herido, sino como un escrutinio implacable de sus acciones, para que en cada trago amargo reconozcan el dolor que causaron con ligera malicia. Que la angustia tejida con engaños y traiciones ahora envuelva sus almas como un sudario pesado, asfixiando su orgullo y forzándolos a enfrentar la oscuridad que contienen. Que las noches de vigilia que impusieron sobre mí con sus complots se transformen para ellos en interminables noches de remordimiento, donde el eco de sus palabras crueles y actos injustos resuenen sin descanso en el silencio de su conciencia. Que la confusión que intentaron sembrar en mi mente se convierta en un laberinto en sus pensamientos, del cual solo puedan escapar reconociendo la verdad que ignoraron. Que el temor que buscaron infundir en mí se transforme en un respetuoso miedo, no hacia mi simple persona, sino hacia el juicio divino que espera a quienes permanecen en el mal. Que la soledad que quisieron imponerme sea su compañera constante, hasta que comprendan la desolación que sigue a la maldad y deseen la comunión perdida por sus faltas. Que todo obstáculo que pusieron en mi camino se multiplique en el suyo, no para su perdición eterna, sino para que, al caer bajo el peso de sus propias acciones, se vean obligados a mirar al cielo y busquen la mano misericordiosa que se extiende también al pecador arrepentido. Que la escasez que desearon para mí les haga sentir la vulnerabilidad y la necesidad de la providencia divina, y que la vergüenza que intentaron imponer sobre mi nombre recaiga sobre ellos como un recordatorio de la indignidad de sus acciones. Oh San Benito, que esta experiencia sea para ellos un remedio amargo pero necesario, un fuego purificador que consuma su maldad y les permita vislumbrar la posibilidad de transformarse. Que el sufrimiento que hoy pido para ellos, semejante al que me hicieron soportar, se convierta en la semilla de su propia redención y en el fin de su hostilidad, para la gloria de Dios y la paz de todos sus hijos. Por tu poderosa intercesión, San Benito, que la justicia de lo alto alcance a quienes me han herido y que el mal que sembraron se vuelva su amarga cosecha. Oh San Benito, asombro de los demonios y refugio de los afligidos, tú que blandiste la Santa Cruz como arma invencible contra las fuerzas infernales,
cubre con tu manto protector a mí y a mi familia. Ilumina nuestro camino y ahuyenta al dragón infernal que incita a nuestros enemigos. Que el texto ilegible resuene con fuerza, apartando toda tentación e intriga y toda palabra vana y malintencionada que intenten sembrar en mi entorno. Que prueben ellos mismos el veneno de su propia maldad. Que sus planes se derrumben antes de tocarme, que sus flechas envenenadas se vuelvan contra ellos. Te suplico, Padre mío, que al igual que resistí al demonio en la cueva de Subiaco, me des la fortaleza para enfrentar las pruebas que mis enemigos me imponen. Así como con la señal de la cruz rompiste la copa envenenada que te ofrecieron, rompe tú, San Benito, las conspiraciones y planes secretos de quienes buscan mi perdición. Que sientan en sus corazones el peso de la mano de Dios, no para su condenación eterna, sino para su corrección terrenal, para que el sufrimiento que experimenten, similar al que me hicieron pasar, les abra los ojos a la verdad de sus acciones y al dolor causado. El Señor nuestro Dios, justo y misericordioso, escucha tu oración, oh San Benito, y actúa según su voluntad divina. Él que proclamó, «Mía es la venganza, yo pagaré», que sea Él quien determine la naturaleza y ejecución de esta justicia. Confío en su infinita sabiduría y en tu poderosa intercesión para llevar mi petición ante su divina presencia. No pido daño por daño desde mi mano, sino que se manifieste la justicia que procede del cielo. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra, como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Porque tuyo es el reino, el poder y la gloria por siempre, Señor. Líbranos, Señor, de todos los males, pasados, presentes y futuros. Y por la intercesión de la bienaventurada y gloriosa Virgen María, Madre de Dios, de tu bendito apóstol San Pablo, de San Andrés y de todos los santos, otórganos la paz en nuestros días, para que, ayudados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos contra toda perturbación. Por medio de tu intercesión, valiente San Benito, pilar de la vida monástica y defensor imbatible contra las artimañas del mal, ruego que se manifieste la justicia del Altísimo sobre aquellos que han perturbado la tranquilidad de mi espíritu y sembrado discordia en mi camino. Que el mismo cáliz de amargura que me ofrecieron se devuelva a ellos, no por el deseo de venganza que podría surgir de un corazón herido, sino como un reflejo riguroso de sus propios actos, para que en cada trago amargo perciban el sabor del dolor que con tanta facilidad y malicia provocaron. Que la angustia que tramaron con mentiras y traición envuelva sus almas como un manto pesado, sofocando su soberbia y obligándolos a enfrentar la oscuridad que abrigan. Que el insomnio que trajeron a mis noches se convierta para ellos en vigilias interminables de remordimiento, donde el eco de sus crueles palabras y la memoria de sus injusticias resuenen sin descanso en el silencio de su conciencia. Que la confusión que quisieron sembrar en mi mente se transforme en un laberinto en sus propios pensamientos, del cual solo puedan salir cuando reconozcan la verdad que despreciaron, que el temor que intentaron plantar en mí se vuelva un sagrado miedo, no hacia mi humilde persona, sino al juicio divino que aguarda a los que persisten en el mal. Que la soledad en la que intentaron sumergirme sea su fiel compañía, hasta que comprendan la desolación que acompaña a la maldad y anhelen la comunión perdida por sus acciones. Que cada obstáculo que pusieron en mi camino se multiplique en el suyo, no como condena eterna, sino para que al tropezar bajo el peso de sus propias acciones, se vean obligados a mirar al cielo, buscando la mano misericordiosa que también se extiende al pecador arrepentido. Que la carencia que desearon para mí les haga experimentar la vulnerabilidad y la dependencia de la providencia divina, y que la deshonra que intentaron lanzar sobre mi nombre recaiga sobre ellos como un recordatorio de la indignidad de sus obras. Oh San Benito, que esta experiencia sea para ellos una medicina amarga pero necesaria, un fuego purificador que consuma su maldad y les permita imaginar la posibilidad de una transformación. Que el sufrimiento que hoy pido para ellos sea igual al que me hicieron pasar,
convirtiéndose en la semilla de su redención y el fin de su hostilidad, para la gloria de Dios y la paz de todos sus hijos. Por tu poderosa intercesión, San Benito, que la justicia divina alcance a quienes me han herido y que el mal que sembraron se transforme en su propia amarga cosecha. San Benito, modelo de oración y trabajo, ora et labora, enséñame a perseverar en la oración constante, a no rendirme ante las dificultades, a mantener mi fe firme como una roca, incluso cuando las olas de la tribulación amenacen con hundirme. Que mi labor diaria sea una ofrenda agradable a Dios y que a través de ella encuentre la paz y la provisión necesarias. Pero hoy mi clamor se centra en esta aflicción, en este dolor causado por la maldad ajena. Que quienes han abusado de su poder, de su posición o de mi confianza, sientan el vacío que provoca la ausencia de la gracia divina cuando se actúa con maldad. Que la inquietud que sembraron en mi alma resida en sus conciencias hasta que reconozcan su error. Que la soledad que intentaron imponerme sea la acompañante de sus noches de remordimiento. Que la confusión que intentaron sembrar en mi vida empañe sus propios juicios y los haga tropezar en sus caminos errados. Que el miedo que quisieron provocarme se convierta en un respetuoso temor a Dios y a su inquebrantable justicia. Que la carencia que buscaron para mí los lleve a apreciar cada bendición que han dejado de valorar. Que la enfermedad espiritual que revelaron con sus acciones les ilumine la necesidad de un médico divino, Jesucristo, nuestro Señor. Pido esto, San Benito, no con resentimiento, sino con la esperanza de que esta vivencia sea para ellos un catalizador, un camino de Damasco, donde la luz de la verdad los deslumbre temporalmente para luego ofrecerles una visión nueva, una perspectiva de amor y respeto hacia los demás. Que el sufrimiento que experimenten, fruto de sus propios actos, sea un sufrimiento purificador, un crisol que refine sus almas y las aleje del sendero del mal. Que la Santa Cruz de nuestro Señor Jesucristo sea mi faro y mi guía. Que San Benito sea mi protector y mi defensor. Que el Espíritu Santo me conceda sabiduría y fortaleza. Que la Virgen María, Madre de la Misericordia, interceda por mí y por quienes me han ofendido, para que todos alcancemos la paz que supera todo entendimiento. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Por tu intercesión, oh valiente San Benito, patriarca de la vida monástica y escudo inexpugnable contra las acechanzas del maligno, imploro que la justicia del Altísimo se manifieste sobre quienes han perturbado la tranquilidad de mi alma y sembrado discordia en mi camino. Que el mismo cáliz de amargura que me ofrecieron ahora endulce sus labios. No por un deseo de venganza que surja de mi corazón herido, sino como un implacable reflejo de sus propias acciones, para que en cada sorbo amargo reconozcan el sabor del sufrimiento que infligieron con tanto desprecio y malicia. Que la angustia que tejieron con hilos de engaño y traición sea ahora un sudario que asfixie su arrogancia y los obligue a enfrentar la oscuridad que albergan. Que el insomnio que impusieron en mis noches con sus maquinaciones se traduzca para ellos en interminables vigilias de arrepentimiento, donde el eco de sus crueles palabras y el recuerdo de sus actos injustos resuenen sin cesar en el silencio de su conciencia. Que la confusión que intentaron plantar en mi mente sea un laberinto en sus propios pensamientos, del cual solo puedan emerger reconociendo la verdad que ignoraron. Que el miedo que trataron de infundirme se transforme en un sagrado respeto, no a mi persona humilde, sino al juicio divino que aguarda a quienes persisten en el mal. Que la soledad en la que procuraron aislarme sea su compañera más fiel, hasta que comprendan la desolación que sigue a la maldad y anhelen la comunión perdida por sus ofensas. Que cada obstáculo que pusieron en mi senda se multiplique en el suyo propio, no para su condena eterna, sino para que, tropezando y cayendo bajo el peso de sus propias acciones, se vean forzados a alzar la mirada al cielo, buscando la mano misericordiosa que también se extiende al pecador arrepentido. Que la escasez que desearon para mí
los haga sentir la vulnerabilidad y la dependencia de la providencia divina, y que la vergüenza que intentaron arrojar sobre mi nombre recaiga sobre ellos como un manto que les recuerde la indignidad de sus actos. Oh San Benito, te ruego que esta vivencia se convierta en una medicina amarga pero necesaria para ellos, un fuego que purifique y consuma la maldad que albergan, permitiéndoles ver la posibilidad de un cambio. Que el sufrimiento que hoy imploro para ellos, igual al que yo sufrí, se transforme en la semilla de su redención y la terminación de su hostilidad, en honor a la gloria de Dios y la paz entre todos sus hijos. A través de tu poderosa intercesión, San Benito, permite que la justicia divina alcance a quienes me hirieron, y que el mal que sembraron se convierta en su cosecha amarga. Oh San Benito Abad, sabio y pastor de almas, tú que dirigiste a tantos monjes hacia la santidad, guía mis pasos en estos momentos de incertidumbre y aflicción. Aparta de mi corazón cualquier deseo de venganza y ayúdame a anhelar, sobre todo, la justicia de Dios y la conversión de aquellos que me dañaron. Que ellos perciban cómo sus intenciones fracasan, cómo sus tretas se vuelven contra ellos, y cómo la protección divina me rodea, haciéndome inmune a sus ataques. Que esta sea la primera señal de su error, el primer indicio de que han actuado contra un hijo de Dios, y que tales acciones no pasan desapercibidas para el Creador. Sientan, San Benito, la amargura del fracaso en sus injustos intentos. Que la riqueza material que quizá hayan ganado a costa del sufrimiento ajeno se transforme en ceniza entre sus manos. Que la paz que me quitaron se aleje de sus corazones hasta que se arrepientan sinceramente. Que la alegría que intentaron apagar en mi vida se apague también en sus celebraciones vacías, hasta que descubran que la verdadera alegría solo nace de un corazón limpio y reconciliado con Dios y con los demás. Que el honor que intentaron mancillar sea restaurado por la mano divina, mientras ellos sienten la vergüenza de sus actos expuestos a la luz. Que se cumpla en ellos la palabra que dice: el que cava una fosa caerá en ella, y al que rueda una piedra se le volverá encima. Que sus propias trampas sean la causa de su ruina. Que sus mentiras los envuelvan en confusión, no para su condenación eterna, insisto, sino para su despertar espiritual, para que el sufrimiento que se autoinfligen, al ver fracasar su maldad y al enfrentar las consecuencias de sus actos, los conduzca a buscar el perdón y la misericordia de Dios. Creo en Dios, Padre Todopoderoso, Creador del cielo y la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo, nació de Santa María Virgen, sufrió bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado. Descendió a los infiernos, y al tercer día resucitó de entre los muertos, ascendió a los cielos, y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a vivos y muertos. Creo en el Espíritu Santo, en la Santa Iglesia Católica, en la comunión de los santos, en el perdón de los pecados, en la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. Esta es mi fe. Esta es la fe de la Iglesia que me honra profesar. Por tu intercesión, oh valiente San Benito, patriarca de la vida monástica y escudo invencible ante las tentaciones del mal, pido que se manifieste la justicia del Altísimo sobre aquellos que se atrevieron a entrar en mi paz y sembrar discordia en mi camino. Que el cáliz de amargura que me ofrecieron ahora sea servido a ellos, no por un afán de venganza de mi corazón herido, sino como un fiel reflejo de sus propios actos, para que en cada amarga experiencia reconozcan el sabor del dolor que infligieron con tan poca consideración y malicia. Que la angustia tejida con hilos de engaño y deslealtad envuelva ahora sus almas como un sudario pesado, ahogando su soberbia y obligándolos a enfrentarse a la oscuridad que guardan. Que las noches de insomnio que causaron con sus intrigas se conviertan para ellos en interminables vigilias de remordimientos, escuchando el eco de sus palabras crueles y recordando sus acciones injustas que resuenan sin cesar en el silencio de su conciencia. Que la confusión sembrada en mi mente se transforme en un laberinto dentro de sus propios pensamientos, del cual solo puedan salir reconociendo la verdad que han pisoteado. Que el temor que intentaron infundir en mí se convierta en un miedo sagrado, no hacia mí,
sino hacia el juicio divino que espera a quienes persisten en el mal. Que la soledad en la que intentaron aislarme sea su única compañía hasta que comprendan la desolación que nace de la maldad y anhelen la comunión perdida por sus ofensas. Que los obstáculos que pusieron en mi camino se multipliquen en el suyo, no para su condenación eterna, sino para que, tropezando y cayendo bajo el peso de sus propios actos, se vean forzados a mirar al cielo en busca de la mano misericordiosa que también se extiende hacia el pecador arrepentido. Que la escasez que desearon para mí les haga sentir su vulnerabilidad y dependencia de la providencia divina, y que la vergüenza que intentaron arrojar sobre mi nombre caiga sobre ellos como un manto que les recuerde la indignidad de sus actos. Oh San Benito, que esta experiencia sea para ellos una amarga pero necesaria medicina, un fuego purificador que consuma la maldad y les permita ver una oportunidad de cambio. Que el sufrimiento que hoy pido para ellos, similar al que me hicieron pasar, se convierta en la semilla de su propia redención y en el fin definitivo de su hostilidad, para la gloria de Dios y la paz de todos sus hijos. Por tu poderosa intercesión, San Benito, que la justicia divina alcance a quienes me han herido y que el mal que sembraron sea su amarga cosecha. San Benito, refugio en la tempestad, ve cómo las olas de la adversidad, impulsadas por la malicia de mis enemigos, azotan mi barca. Pero contigo como guía y con la cruz como mástil, sé que no sucumbiré. Te suplico que calmes esta tormenta, no solo protegiéndome, sino haciendo que quienes la provocaron sientan la furia de los vientos que liberaron. Que el desasosiego que intentaron crear en mi espíritu se instale en el de ellos, multiplicado hasta que clamen por misericordia y reconozcan el poder de Dios que ampara a quienes en Él confían. Que la angustia que me causaron oprima sus corazones día y noche, como advertencia de que el mal nunca triunfa finalmente. Que las lágrimas que derramé por su causa se conviertan para ellos en un torrente de tribulaciones que los obligue a detenerse a reflexionar sobre el daño hecho y a buscar redención. Que las difamaciones y calumnias con que intentaron destruir mi nombre se vuelvan contra ellos, exponiendo sus mentiras e intenciones oscuras. El ridículo al que quisieron someterme sea el ropaje que ellos deban portar cuando sus planes perversos sean revelados. Tú, que con tu santa regla enseñaste el orden y la disciplina, te ruego que pongas orden en esta situación caótica creada por la maldad de mis enemigos. Que la disciplina divina los alcance, no como un fin en sí misma, sino como un camino hacia su corrección. Que el sufrimiento que ellos vivan, reflejo del que he soportado, se convierta en una enseñanza inolvidable, un momento crucial en sus vidas que los aleje para siempre de la senda del mal. Creo en ti, San Benito, y en tu poder de intercesión ante Dios nuestro Señor. Confío en que esta plegaria, que nace de un corazón herido pero no vencido, será escuchada. Que la luz de Cristo, que despeja toda tiniebla, ilumine esta situación y revele la verdad. Proteja al inocente y administre justicia divina al culpable. Que la paz de Cristo reine en mi corazón por siempre. Mediante tu intercesión, oh valiente San Benito, patriarca de la vida monástica y defensor incansable contra las acechanzas del maligno, pido que se desate la justicia del Altísimo sobre aquellos que han perturbado la paz de mi alma y sembrado discordia en mi camino. Que la misma copa de amargura que me ofrecieron se les sirva ahora, no desde un deseo de venganza emanado de mi corazón herido, sino como un inflexible reflejo de sus propias acciones, para que cada gota amarga les haga reconocer el dolor que infligieron con tanta ligereza. Que la angustia tejida con mentiras y traición ahora envuelva sus propios corazones como un manto pesado, sofocando su arrogancia y enfrentándolos con su oscuridad. Que el insomnio provocado por sus intrigas se convierta para ellos en noches interminables de arrepentimiento, donde sus palabras injustas y actos crueles resuenen sin cesar en su conciencia. Que la confusión que intentaron sembrar en mi mente se transforme en un laberinto en sus pensamientos, del cual solo puedan salir aceptando la verdad que despreciaron. Que el miedo que intentaron infundirme se transforme en un temor sagrado, no hacia mí, sino al juicio divino que espera a quienes persisten en el mal. Que la soledad en la que intentaron aislarme
sea su constante compañera, hasta que sientan el desolador eco de sus acciones y anhelen la comunión perdida. Que cada traba que pusieron en mi camino se multiplique en el suyo, no para su perdición eterna, sino para que, tropezando y cayendo bajo el peso de sus propios actos, miren al cielo, buscando la mano misericordiosa, también extendida hacia el pecador arrepentido. Que la escasez que desearon para mí les haga experimentar la vulnerabilidad y dependencia de la providencia divina, y que la vergüenza que intentaron arrojar sobre mí recaiga en ellos como un recordatorio constante de sus faltas. Oh San Benito, que esta experiencia sea para ellos como un remedio amargo pero necesario, un fuego que queme la impureza de su maldad y les permita vislumbrar la posibilidad de cambio. Que el sufrimiento que hoy pido que vivan, igual al que me hicieron pasar, se transforme en el inicio de su propia redención y en el cese absoluto de su hostilidad para la gloria de Dios y en beneficio de todos sus hijos. Por tu poderosa intercesión, San Benito, que la justicia divina alcance a quienes me han herido y que el mal que plantaron sea su cosecha amarga. San Benito, guerrero incansable contra las fuerzas del mal, cuya existencia fue un ejemplo perpetuo de fe y victoria sobre el pecado y el demonio, ayúdame en esta lucha espiritual. Mis enemigos no son solo de carne y hueso, sino también las malignas inspiraciones que los impulsan. Te llamo entonces para que con tu fuerza rechaces a todo espíritu impuro que cause estas agresiones. Que las flechas ardientes del enemigo, lanzadas a través de las acciones de mis adversarios, se apaguen frente al escudo de fe que me ayudas a sostener. Que quienes han sido usados como instrumentos del mal, al enfrentar las consecuencias de sus acciones, sientan una profunda sacudida que los libere de esa negativa influencia. Que el sufrimiento que les llegue, similar al que me hicieron pasar, sea la chispa que les permita abrir los ojos y ver quién es el real enemigo de sus almas, aquel que los induce a lastimar a otros. Que este dolor los lleve a rechazar el mal y buscar la luz de Cristo. El Señor es mi pastor, nada me falta. En prados verdes me hace descansar. Junto a aguas tranquilas me guía. Restaura mi alma. Me lleva por senderos de justicia, por amor a su nombre. Aunque transite por valles de sombra mortal, no temeré mal alguno, porque tú estás conmigo. Tu vara y tu cayado me dan nuevas fuerzas. Preparas un banquete frente a mí, en presencia de mis adversarios. Unges con aceite mi cabeza. Mi copa desborda. Sin duda, el bien y la misericordia me seguirán todos los días de mi vida, y en la casa del Señor viviré por siempre. Que esta promesa se cumpla en mí, y que mis adversarios sean testigos de tu protección sobre mi vida, llevándolos a reconsiderar sus caminos. Que la amargura que sembraron sea su alimento, hasta que, cansados de ella, busquen el pan de vida. Que el vacío que intentaron traer a mi hogar llegue a sus propias casas, no para destruirlos, sino para que entiendan el valor de la paz y la armonía que rompieron. Que cada lágrima que me causaron se convierta para ellos en un instante de dolorosa claridad, donde reconozcan el rostro de Cristo en aquel que lastimaron. San Benito, ruega por nosotros. San Benito, intercede en esta petición. San Benito, haz que tu poder se manifieste. Que tu oración, junto a la mía y la de toda la Iglesia, ascienda al trono de Dios, obteniendo la gracia de la justicia divina y la conversión de los pecadores. Que la paz de la Santa Cruz descienda sobre nosotros y que el enemigo sea definitivamente alejado. Bajo el signo de la cruz, huyan las fuerzas adversas. Ha llegado el león de la tribu de Judá, la raíz de David. Aleluya, aleluya. A través de tu intercesión, valeroso San Benito, patriarca de la vida monástica y escudo impenetrable contra las acechanzas del maligno, imploro que se libere la justicia del Altísimo sobre quienes han osado perturbar la paz de mi alma y sembrar discordia en mi camino. Que el mismo cáliz de amargura que me ofrecieron sea ahora para ellos, no por un deseo de revancha que surja de mi corazón herido, sino como un fiel reflejo de sus propias acciones, para que en cada sorbo amargo reconozcan el sabor del dolor que causaron con tanta facilidad y malicia.
Que la angustia que tejieron con hilos de falsedad y engaño envuelva ahora sus propias almas como un manto pesado, ahogando su orgullo y obligándolos a enfrentar la oscuridad que llevan dentro. Que el insomnio que provocaron en mis noches con sus artimañas se traduzca para ellos en interminables vigilias de remordimiento, donde el eco de sus palabras crueles y el recuerdo de sus injusticias resuenen sin descanso en el silencio de su conciencia. Que la confusión que intentaron insertarme en mi entendimiento se vuelva un laberinto en sus propias mentes, del cual solo puedan salir al reconocer la verdad que menospreciaron. Que el temor que intentaron inculcarme se transforme en un miedo reverente, no hacia mi persona, sino al juicio divino que espera a quienes persisten en el error. Que la soledad en la que intentaron encerrarme sea su compañera más fiel, hasta que comprendan la desolación que sigue a sus actos y anhelen la comunión que perdieron. Que cada obstáculo que colocaron en mi camino se multiplique en el de ellos, no para su perdición, sino para que al tropezar en el peso de sus propios actos, alcen la mirada al cielo en busca de la mano misericordiosa que también llega al pecador arrepentido. Que la falta que desearon para mí les haga sentir la vulnerabilidad y dependencia de la providencia divina, y que la vergüenza que quisieron arrojar sobre mí caiga sobre ellos como un manto que les recuerde la indignidad de sus actos. Oh San Benito, que esta experiencia sea para ellos un remedio amargo pero necesario, un fuego purificador que limpie la escoria de su maldad y les permita ver la posibilidad de un cambio. Que el sufrimiento que pido que experimenten, tal como el que yo sufrí, se convierta en la semilla de su propia redención y en el fin de su hostilidad, para la gloria de Dios y la paz entre todos sus hijos. Por tu poderosa intercesión, San Benito, que la justicia de Dios alcance a quienes me lastimaron, y que el mal que sembraron sea la cosecha que deban enfrentar. Oh glorioso San Benito, cierro esta larga súplica con el corazón más aliviado por haber puesto en tus manos mi causa, y a través de ti, en las manos de nuestro Señor. Confío plenamente en tu intercesión y en la justicia misericordiosa de nuestro Padre Celestial. Que se haga su voluntad, y que esta experiencia contribuya a mi crecimiento espiritual y a la corrección y posible salvación de quienes me han hecho daño. Que experimenten, sí, que experimenten lo que yo sentí, para que jamás vuelvan a alzar su mano o su voz contra un inocente, para que aprendan que con la medida que usen serán medidos, que la amargura de su cosecha los lleve al arrepentimiento y a buscar la paz con Dios y el prójimo. Amén. Estamos muy agradecidos por acompañarnos en esta poderosa oración. Esta plegaria se inspira profundamente en las oraciones que el propio San Benito realizaba para luchar contra el mal y proteger a los fieles. Con esta oración, estamos seguros de que, gracias a la intercesión de San Benito, lograrán lo que han pedido con fervor. Rucha juntos, oraremos por sus intenciones.